Warnung, Dëse Video enthält Spoilers. Kucken op eege Gefor. Sou, wëllkomm bei enger neier Episode vun Infect Plays Games. Mäin Numm ass Hinkel an haut spille mer e bësse Metal Gear Solid. Wat nei ass elo, ech maachen e Let's Play draus. Dat heescht, ech wäert wärend ech spillen probéieren e bëssen driwwer ze schwätzen, e bëssen ze zielen wat Metal Gear esou ass an wéi dat Ganzt sech e bësse spillt an wann wann et optaucht eng Kéier e bëssen iwwert d'Funktioune vun deene verschiddene Saache schwätzen. Sou, ech géing soen mir fänken direkt un. Hei hunn ech d'Mother Base List. D'Mother Base ass meng Basis wéi der gesitt. Dat do ass eng Ölbohrplattform mat menger Combat Unit, R&D Team, Base Development, Support, Intel, Medical an dann hu mer och de Waiting Room, d'Sick Bay an d'Brick wat de Prison ass. Level ass schonn zimmlech héich bei all deenen. Sinn am Ament voll besat. Ech misst déi mol erëm eng Kéier bëssen ausbauen. An bon, ech kann nach e bëssen eppes iwwer dozou soen. D'Combat Unit, déi schalt een e bësse méi spéit am Spill eréischt fräi. Dat si Leit. Déi kanns de op Missioune selwer schécken, déi der e bëssen GMP bréngen, dat heescht deng Suen, Ressourcë sammele fir deng Basis auszebauen, ouni dass du lo dobäi eppes muss man. Sou, dann hu mer d'R&D Team. D'R&D Team steet fir Research and Development. Ech mengen dat erkläert e bësse selwer. Wat do de Level méi héich ass, wat s de éischter besser Waffe kriss, wat s de Specials fräischalts an et ass am Fong just dat, ganz simpel gehal. Dann däi Base Development Unit. Déi si wichteg, well déi maachen en automatesche Prozess aus dem Ressourcë generéieren. Déi sinn zwar nach net esou gutt, mee et ass virun allem noutwenneg fir herno, wann s de wëlls richteg deier Saache kafen oder bis zum Schluss deng Plattformen ausbauen. Dat kascht richteg vill Ressourcen. Deng Support Unit, dat sinn déi, déi schécken der d'Helikopteren an d'Feld, déi bréngen der deng Waffen dohinner. Do hänkt et och zesumme mam R&D Team of, wéi staark de Level ass, wéi s de verschidde Saache kanns entwéckelen. An soe mer esou, wat déi besser sinn, wat se méi séier op deng Ufroen aus dem Feld reagéieren. Dann hues de däin Intel Team. Däin Intel Team ass simpel, et ass net vill ze soen, wann s am Feld bass. Si soen der am Viraus e bëssen, wou ongeféier Géigner kënne stoen, wou der erwaart ginn. wéi d'Wieder sech verännert, wou Planze sinn, déi s de ënnerwee kanns sammelen a vill méi ass et do och net. Dann hues de nach däi Medical Team. Däi Medical Team ass an deem Sënn wichteg, wat méi Leit op der Base sinn, wat do natierlech och verschidde Leit dobäi sinn, déi sech emol an do an d'Hoer kréien oder krank ginn an déi ginn dann dohinner geschéckt. A wat däi Medical Team besser ass, wat natierlech déi Leit och erëm méi séier asazbereet sinn. Do ass et och erëm zesummenhängend mam R&D Team, inwiefern dass de Saache kanns entwéckelen, déi der wéi Saachen wéi déi Pëllen, dass de manner zidders, dass de heightened senses hues, dat heescht du kanns ouni elo aktiv ze gesinn d'Géigner erspieren, deng Zigaren mat deenen s de esou eng Wait Function hues, dass d'Zäit méi séier vergeet an jo dann nach däi Waiting Room, do sinn am Moment 138 Leit dra bei mär, dat sinn déi déi net gebraucht ginn, do misst ech emol eng Kéier bëssen dra botzen an low skill Leit emol e bëssen erausschmeissen. Sou, Development, do ass Weapons and Items, wéi een do gesäit. Ah, meng Combat Unit ass grad fäerdeg ginn. Hei si Waffen, déi ech alles nach kéint entwéckelen. Dobäi steet dann och ëmmer d'Stats vun deene Saachen, wéi vill et kascht an u sech si vill Saachen dobäi, déi brauch ech net. Hei sinn natierlech déi, déi gréng sinn, dat sinn déi, déi sinn equipable bei Security Staff. Däi Security Staff ass och deng Combat Unit, mee dat ass just an deem Fall, wou en anere Spiller deng Basis sollt ugräifen. Wat hei nach net wäert geschéien, well ech nach net wäit genuch an der Campagne sinn, fir dee Modus fräizeschalten. Hei gesi mer et dann, hei si verschidde Raketewerferen, Granatewerferen, Shotguns, Assault Rifles, Uzien, Pistoulen. Ënnen kommen dann deng Gadgets, wéi en Decoy, ganz wichteg, Active Decoye sinn och gutt, deng Capture Cage, dat mécht ee wéi ee wëll, kann een och Déieren aus dem Feld retten, do kritt een dann och Suen dofir. Deng Smoke Grenades, Flare Supplies, Minnen, Boxen, alles wat s de wëlls. Natierlech kanns de och deng Leit déi s de kanns mathuelen customizen. Do hunn ech als éischt ass mäi Päerd, mäin trusty Päerd, wat gutt ass fir einfach just séier iergendwou hinzekommen, méi u sech och net. An der hutt et och sécher och all matkritt, mat dem Päerd gëtt och en Befehl wou et ufänkt mat kacken. Ass witzeg, mee effektiv wann een dat op d'Strooss mécht an et fiert en Auto driwwer, da flitt een och vun der Strooss erof an d'Géigner bannendran sinn ausser Gefecht gesat an kann een sech einfach mol ganz relax e Camion oder eng Jeep oder soss eppes mathuelen. Dann hunn ech nach mäin Hond. Den Hond ass och gäil, deen gesäit op ganz wäit Distanze scho Géigner a seet der plus minus wou se sinn. De markéiert der se. Gëtt och eng Funktioun mat där heiten, keep em busy. Do leeft en einfach bei de Géigner, hält en e bëssen a Schach an de Géigner kritt net mat, dass du och an der Géigend bass. Dann nach deen doen, do it, kill enemy, brauch ech net weider z'erklären. Dann hu mer d'Quiet. D'Quiet ass dat wat een am Hannergrond hei gesäit. Dat ass mäin trusty Sniper, hunn ech och säit kuerzem eréischt. Sinn nach e bëssen um Gaang erauszefannen, wéi genau dass ech hatt gutt kann asetzen, mee ech muss soen, bis elo gefält et mer zimmlech gutt. An den D-Walker, dat ass e klengen e klenge Walker, wou ee kann drop klammen mat Waffen oder Stun-Pistoulen a ka sech séier fortbeweegen. Hunn ech nach net benotzt, ganz éierlech gesot, dofir wäerte mer mol erausfanne spéider, wat dat genau ass. Sou, ja bon, d'Map muss ech net grouss erklären. Eng Kéier kuerzen Iwwerbléck iwwert meng Basis. Dat ass scho e bësse méi grouss, gesäit een hei. D'Command-Plattform huet der schonn 3. Da gi mer weider hei, Base Development Platform. Intel Platform, Support, R&D, Combat Unit an Medical Platform. Dat ass och herno de Layout wéi e plus minus wäert ausgesinn, just mat méi Plattformen wa se ganz fäerdeg ass. An d'Spiller, falls de Multiplayer bis aktivéiert ass, mussen sech och do duerchkämpfen an och duerch deng Leit. Dann am Mission Tab hu mer d'Missiounslëscht. Dat doe sinn deng Haaptmissiounen, dat hei sinn deng Niewenmissiounen. Déi sinn ëmmer ganz gutt fir ze maachen, fir nach Ressourcen a Geld ze kréien oder Leit ze sammelen, Material ze sammelen, wéi Waffen, Camionen, Jeepen. De Combat Deployment, ah jo, do sot ech grad, do wär erëm een ukomm, dat heescht, ech gi séier mäi Reward sichen. An dat ass an dësem Fall, hu mer 20.000 Credits kritt an e bësse Ressourcen. Keen ass gestuerwen dobäi, dat ass tiptop. A fir ganz effizient ze bleiwen, schéckt mer déi Leit dann natierlech och direkt weider. Hei gesitt der dann e puer verschidde Missiounen, wou och d'Fighting Ability vum Enemy dobäi steet, wéi vill Leit ee plus minus erwaarden. An ënne lénks gesitt een dann, wat een dobäi kritt, wat d'Ressourcë sinn, wéi vill Geld een dobäi kritt. Bei deenen doten zum Beispill, wou d'Buschtawen dobäi stinn, CE, CE, D bis E, dat sinn Leit. Staff Recruitment steet jo e bëssen niewendrun. An dat heiten, déi extra Missioune mat de Symboler niewendrun, dat sinn déi fir d'Géigner am Feld direkt ze schwächen. Dat si sou Saache wéi Supply un Kameraen oder u verschiddene Waffen, Schëlter, Nachtsichtgeräter, fir dat ofzeschneiden an deng deng Missioun u sech erëm e bësse méi einfach ze maachen. Well dat Spill huet e coole Feature, an zwar, deng Géigner déi passen sech dengem Spillstil un. Wann s du vill Headshots mëss, da fänken se un Helmer ze droen, se fänken un kugelsécher Westen ze kréien. Wann s de vill an der Nuecht ënnerwee bass, fänken se un Nachtsichtgeräter ze kréien, se kréie méi Täscheluuten an dat mécht déi Saach natierlech erëm ëmmer e bësse méi schwéier an dofir lount et sech heiansdo och emol eng Kéier do an dee ganze Prozess anzegräifen. Sou, ech schécken se einfach elo mol direkt lass. Ech schécken direkt natierlech net meng Beschten dohinner, well vun deene wëll ech keng verléieren an déi aner, déi schwaach, déi ginn och duer an da ginn déi och e bësse méi staark. Ech giff da soen, maache mer einfach mol direkt eng Missioun hei mat Missioun 16, an zwar Traitors Caravan. Extract the cargo a PF convoy is believed to be transporting as payment to Cypher. The cargo must be extracted along with the transport truck. Maja, da maache mer dat. D'Map ass zimlech grouss, dat heescht et kéint e bësse méi eng laang Missioun ginn, an dofir fänke mer och direkt un. Accept this mission, yes. Mir hunn eng Deployment Zone, da gi mer halt dohinner. An da gesitt der och, komme mer direkt an den Inventory Screen. Mäin Inventory ass bal gutt. Ech gesi grad, ech hunn e Rakéitenwerfer dobäi. Dee brauch ech net, géif ech emol soen. Dofir huelen ech mer emol eng trusty schallgedämpfte Sniper mat, well déi kann een ëmmer besser gebrauchen. Jo, dann huet een eben d'Primärwaffen. Do gëtt et eng Jet, dat ass einfach just Affaire de goût, wat ee wëll hunn. Ech brauch do keng mat engem Schalldämpfer, well ech sinn der Meenung, Wann ee bis an där Situatioun ass, dass een déi Waff muss benotzen, dann ass et ze spéit fir Schalldämpfer, da kanns de och einfach all out goen. Sniper huelen ech mat an deem Sënn fir Géigner déi op Wachttuerm stinn oder einfach sneaky em den Eck wëll bréngen an ech net wëll onbedéngt dohinner goen. Secondary Weapons sinn Uzien an deem Sënn, Pistoulen, dann däi Bionic Arm mat deem s de och e puer verschidde Funktiounen hues. Deng Support Weapons, Handgranaten, e Magazin mat deems du d'Géigner kanns oflenken an dann dat ronderëm geheien, C4 ëmmer dobäi. Items, dat ass d'Phantom Cigar, dat ass fir den dass et méi séier geet, dass d'Zäit méi séier vergeet. Meng Night Vision Goggles hunn ech nach net benotzt, ganz éierlech gesot, nee, mee wee weess, vläicht kommen se eng Kéier handy. Hunn ech nach natierlech klassesch meng Këscht dobäi an eng Stealth Camo, déi hunn ech nach net benotzt. Och, mee wann et eng Kéier sollt enk ginn, da kann een déi ëmmer erëm eng Kéier eraschmäissen. Dann ass een unsichtbar. Sou. Dann hunn ech och mäi Buddy dobäi. Do behalen ech d'Quiet. U sech géif ech och léiwer awer, et ass eng grouss Map, vläicht mäi Päerd. Bon, ech halen hatt mol. Kann een jo in-game direkt op en anere wiesselen. Sou, dat Ganzt kascht natierlech och Suen, Deployment Cost, wéi een ënne lénks gesäit. Mee dat ass negligeabel, mat deem wäert ech wat verdéngen. Also fänke mer Cash un, 18 Auer owes, well ech gär am Däischteren ënnerwee sinn. An dann komme mer schonn an den éischte Loading Screen. Sou, während mer elo e bësse waarden, ech mengen da kéint ech elo mol eng Kéier soen, wat Metal Gear e bëssen ass. Do war deen alleréischten, war net de Metal Gear Solid, wéi mer e kenne vun der Playstation, mee et war 87 op der Nintendo Metal Gear, deen erauskomm ass. Jo, dir hutt richteg héieren, op der Nintendo. An dann ass, wéini war et, 98 ass dann de Metal Gear Solid erauskomm. Dat war dann, wou een de Solid Snake gespillt huet. Am éischten huet een och schonn de Solid Snake gespillt. Dunn ass den zweeten, ech kucken eng Kéier séier wéini, deen ass 2001 erauskomm an do huet een och ganz am Ufank eng Kéier mam Snake gespillt, mee dono mam Raiden. Deen ass de schéine blonde Jong an en huet, ech weess net méi genau wéini en an der Timeline gespillt huet, mee ech mengen dat war nom nom Metal Gear Solid. Sou, do ass deen drëtten erauskomm, den. Dach, dat war de Snake Eater. Jo, hat ech mech do ganz verdinn. Snake Eater, do spillt een als Big Boss. Dat spillt virun all Metal Gear, deen bis dohinner erauskomm ass. Big Boss ass een iwwregens och an deem heiten. An de Big Boss ass den, ech soe lo mol, genetesche Papp vum Solid Snake, mee u sech ass de Solid Snake just e Klon vum Big Boss. An dat hei ass e bëssen d'Geschicht vum Big Boss selwer, wéi hien och de Codenumm Snake hat, wéi den, wéi en zum zum Big Boss ginn ass. Dat huet een am Snake Eater gesinn. Esou, dunn ass iergendwann och de véierte Metal Gear erauskomm, de Guns of the Patriots. An do war en erëm de Solid Snake. An dunn ass e erëm e bësse méi al ginn. Ech hunn en éierlech gesot net gespillt, wat e bësse schued ass, well en huet wierklech gutt ausgesinn. An jo, trotzdem komme mer awer elo mol zu der Missioun, well ech muss mech awer elo e bësse konzentréieren hei, mir wëlle jo net schonn direkt hei déck oflusen. Ech hunn d'Quiet dobäi. D'Quiet ass eng Sniper Gauss, ah ech soen hei Sniper Gauss, dat war e bësse falsch, mäi Sniper Buddy. An wéi ee gesäit, huet hatt schonn e Géigner fonnt a wann et séngt, dann huet et en am Viséier. Wichteg virun all Missioun ass ëmmer och eng Kéier scouten, wat genau leeft. Oh, deen do huet gutt Skills. Dat doen ass dat selwecht wéi ech virdru sot. Dat sinn déi verschidden Units wou en e Steek kéint drastiechen an en huet en A plus an der Medical Unit. Also kéint et sech definitiv lounen dee scho matzehuelen. Mei heen, dee brauche mer net. Wéi gesäit aus? Do sinn der nach zwee, dräi. Brauche mer net. Dee wëlle mer definitiv mathuelen. Na, deen ass gudde Kämpfer, mee bon, mol kucken. Sou, d'Missioun gesäit an deem Sënn, Locate the transport truck. Bla, ech hu mech eng Kéier kuerz verdréckt. Da gi mer mol do erof. Ah, do ass nach een. Déck gutt, huet nach ee fonnt. Ech kéint him natierlech elo soen, hatt soll déi aner ronderëm ofschéissen, mee da fänken d'Géigner un e bëssen opmierksam drop ze ginn, dass hei eppes net stëmmt. Also kéint en eventuell och d'Aussenposten ronderëm an Alarmstatus setzen, wat déi ganze Saach e bësse méi schwéier wäert maachen. An ech probéieren natierlech elo, for the sake of this video, net direkt all out ze goen an dobäi dann och e bësse professionell ze spillen. Ech gesi grad déi doten zwee, déi kucke genau op mech. Tranquilizer Gun, maache mer dat. Zack, den éischten ass fort. Den aneren huet gesinn. Hien ass getraff, dee wäert och geschwënn ëmfalen. So, eng Kéier, bam, an da steet hien erëm. Deen ass fort. Ah, laanscht geschoss. Ah, erëm laanscht geschoss. Ech maachen es wierklech net gutt grad am Moment. Deet mer leed, dass ech grad esou verréieren. Sou, do hu mer en. Dann nach een ass getraff. Also einfach sou. Kill. Bam. Voilà, sou. Wou ass dee Gudden? Dat ass hien. Deen huele mer mat. Äh, dee wëll ech och mathuelen. Dofir soe mer him nach Kill this one. Glanzvoll laanscht geschoss. Bam! An dann nach heen. Damn! Dankeschön, merci an Äddi. Eng Ressourcen hei leien. Yes, hei hu mer der. Bon, u sech hätt ech och elo kéinten mer einfach een huelen an e bëssen ausruhen, dat hätt déi Saach vläicht e bësse méi einfach gemaach, mee ech hunn grad mat Glanz a Gloria e bësse verréiert. Dofir, jo, maache mer et dann eben alt esou, wéi mer et kënnen, ne? Ok, Intel fonnt, completed mission task, obtained file. They should rendezvous with the target soon. Eng medicinal plant. Ah, kucke mer eng Kéier, wou dat soll sinn. Äh, jo, wou fueren se fort? Also, hei ass dee ganze Wee. Si fueren deen heite Wee laanscht. Maache mer direkt mol. Nah, wat soll's, ech ginn zu Fouss. Ech hat elo ee Moment iwwerluet, ob ech mer d'Päerd soll mathuelen, fir den Hinnerhalt ënnerwee ze leeën. Mee ech denke mer, e Chat dobäi hunn, dat kéint mer aus enger brenzleger Situatioun eraushëllefen. U sech wär et och anescht méiglech, mee ech mengen, et géif e bësse méi laang daueren. Da muss ech géif nach emol selwer sichen, da verpassen ech der erëm e puer, esou wéi et ëmmer ass. Ech wëll just nach wéisst vu wou se ginge fortfueren a wou se ënnerwee sinn. Ech muss den dämleche Camion jo mathuelen. Das war Nova Braga Airport, located transport truck. Ah komm, ech huelen awer mäi Päerd mat. Ech weess scho wéi ech et maan. Body support, D-Horse. Villmools Merci. Schécke mer d'Quiet heem. Zack, mat ass et. Buddy departing area of operations. An da kënnt och schonn iergendwou elo mäi Päerd ugeflunn. Hü Coco, wou bass de? Ah, do ass et. Ech hätt u sech och kéinten den Hond ruffen, well den Hond dee gesäit d'Géigend zimmlech wäit. Mee bon, da maache mer dat esou. Mäi gudden Horsey. An da gi mer einfach mol dem File entgéint. Time is to down, den éischten Outpost. Yes! Gi mer Richtung Airport. An ech hoffen, dass déi iergendwou dohanne sinn an de Camion do ass. Wann e sollt um Airport sinn. Ja, wann e sollt um Airport sinn. Da gëtt mer e bësse sneaky Action. Oh, einmal Dudeskis. Ja, interessant. Ah, dat hëlleft mer awer nach ëmmer net weider, well ech hu mer de Camion net fonnt. Op alle Fall weess ech, datt ech um richtege Wee sinn. Do war een dobäi, dee wär interessant fir matzehuelen. Mee ech muss éierlech soen, datt ech elo keng Loscht hunn, mech mat deenen elo unzeleeën, just fir do e klengen Dude ze extrahéieren. Mee ech huel de Camion dovun. Enemy presence detected. The map has been updated. Merci Intel Team. Eng schéi Geschicht. Moment. Moment, Moment, Moment. Sou. Äh, dat schlauste wär der Strooss no ze goen. Ech weess, kommen se elo vun. Du, du, du. Wou ass dee Camion? Da quetschen ech mer ee vun hinnen hei aus. Vläicht bréngt dat mer eppes, vläicht och net, mee bon. Markéieren ech mer, fir dass ech weess, wien et ass, dass ech net dee falschen eng Kéier mathuelen, falls et sollt zu engem Gefecht kommen. Sou. Natierlech, wann dee Camion elo do ass, wou ech en net sollt fannen, an zwar scho méi wäit an déi aner Richtung, da kéint et sinn, dass mer déi Missioun hei scho verkacken. Dat dierft jo och elo, hoffen ech, wäert net de Fall sinn. Bon. Cruise mer nach e bëssen hei ronderëm. Mär war jo net sou laang ënnerwee. D'Géigner sinn am Prinzip och net sou séier, déi Gefierer. Dass dee lo schonn iergendwou ultra wäit ewech wier. Schaue mer mol hei no. Falls ech elo sollt a kuerzer Zäit kee gesinn. Do ass en. Oh oh. Dat do ass net cool. Dat do ass guer net cool. Bon, dat musse mer dann anescht maachen, ne? C4 op d'Strooss leeën, während si elo ënnerwee sinn. Kucken ech, dass ech laanscht kommen, fir se dotëschent ofzefänken. An da leeën ech hinnen e klengen Hinterhalt an ech ruffe mer direkt nach e Rakéitenwerfer dobäi. Dat mol ausmaan. Ech hoffen, dass ech de Camion do och eliminéiert kréien. An dat Bescht ass natierlech och se net direkt an engem Outpost ofzefänken, well jo Géigner do kann ech mäin Hinterhalt net virbereeden. Muss net sein, ne? Do hu mer den éischten Outpost, eng Kéier séier checken, si fueren do duerch, ech fueren do laanscht. Ähm, ja, ja. Séier nach e Supply Drop. Séier, séier, séier. Dee brauch ech mal dohinner. Merde. Supply drop complete. Ech héieren se schonn, se sinn ënnerwee. Komm un! Sou, lo ass Stress. Nice. Kee Stress, dat kréie mer hin. Och der Strooss no. Fir am séiersten. Séier, séier, séier. Ah. Okay, ech muss éierlech gestoen, esou vill Stress hat ech nach ni während enger Missioun. Dat ass interessant. Kucken ob nach eppes war. Okay. Dat ass nei. Okay. Iwwerraschung. Wann dat do keng perfekt Fal war, he? Op et e Camion futti. Bon, ech muss éierlech soen, déi Missioun spillen ech elo net direkt nach eng Kéier fir déi ganz Missioun. An tja, et gesäit ee mol, Missioune kann een och verléieren, wann ee sech e bëssen domm uleet. War keng schlau elo mam Rakéitenwerfer dohinner ze schéissen. An bon, dofir soen ech dann Merci fir d'Nokucken a wann et Iech trotzdem gefall huet a wann der eng Kéier sollt méi wëlle gesinn, Sot roueg Bescheed, schreift et an d'Comments, schreift eis Noriichten, liked a subscribed, sot eis wat der vum Video haalt. Ech sinn ären Hinkel an vill Spaass mat dëser Episod gewënscht nach eng Kéier. Ah dat do war elo Blödsinn wat ech gesot hunn. Dann bis déi nächst Kéier.